Achonthang camp li vāzanglaga, church li azak matheilāk kaji ngasotnao kachungla thei. Chieina, yo, ateibing hila church li kasā phāra chong da, iwui ningli machukei. Varewui manglāna kasarmida nathumli thānrāmiser ina da shitsanga. Chieina, nathum church li regular sāmida kāmikhavai sāmilu, aja special program na chieina kharā maningla kha nathumwui presence darkar sāi. Varena nathumwui presence church li darkar sāi. Yaron ngalā sāda leilaga machi thāda tumda, kahora wu sāda, Varewui ningyāng khungchāng lungli ringsershap khavai Varena somiranu. Coming Sunday, Musical Sunday sāra. Chieina laa choreography hi 12, 13 leidalei. Bangalore li base sāda khaleiya, Varena mida, lemmet mida, laa sātheida khaleibingli invite sālaga, athumna Vareli masochikatda, ithum masochikat luishitra. Chieina coming Sunday lila, arui katonga rākāmikhavai, ngasotnao, ngayur rāmikhavai, thānrāmikhavai nathumli chi phaningung ngasakdalei. Atam maleithu kateina eina kashu khamang hāngke, camp last night li ina nathumli hāngkahai chi remind sāke. Matthew 13 li, athā khayaowui chānjam Jishu Khristana hānga. Athā khayao mipā china athā khuiphunglaga yaokazat atam tharan, kachikathā athā hi shongfa pheili tāzanga. Shongfa pheili tākazanga athā hi vānaona ngalāngda ngamuizāhaoda akhar makharmana. Chiya khipā mamei group category khala jiakha, camp chili zangda khaleiya mi hi group mati sāda khaidalei. Number 1 li camp chili rāzanglaga, kasaka athā yaotāda khalei chi nganākhuimānlaga, chili wuklungli matipsangla, hili shālaga hili shokkahaina, chili tangkahaina. Vānaona shaikahaiya athāna. Chikathā group akha leiya. Nathumwui ngachailila mashoilākla, chiwui category li fitting kasā ngasotnao zangda leira. Kakhanewui category na khikhala jiakha, athā khayaopaina khayao atam tharan, ngalungguiwui ngachaili tātunga. Chieina kachikathā mibing khala jiakha, receptive sālāk eina, ma ili kahānglāk chong, mashungnai chong da, athā chi accept sāya. Kha ngalungguili tāzanghaokida, ngalei katumli maningla ngalei ngalunggui tungli tāzanghaoda athā makharpaimana, chieina lasting masāmana. Ina shitsanga, achonthangwui camp li vākazanga ngasotnaobing, khanganinghaibing chi, or kaikha marāthura. Camp wui spirit chi shimānkahaiya zangkapda leira. Yang, aruiva makuinen luikahaiya, khangachā back to normal. Chiliva ngalonglaga, chayon camp sālaga, morei vāri katā chili ajuva imit tharwanlāk haira jilaga. Arui kapai khaung atam tharan, same old lifestyle ringda khaleiya ngasotnao zangda leira. Ngalungguili yaokatā athāna. Kakathumali, kashat lungli yaokatā athā zanga. Chieina kashat lungli yaokatā athā hi kharshokngailāka, kaphā sāngailāka, kha awui company chi makhangachei vang eina, awui company china ali suffocate sālaga, athā chi makharshokpaimada ngahuikahaiya athāla zangda leira. Nathumwui ngachaili, chili vālaga, iya mithar sālākra, arui khamashung khangarong mirinli ringlākra da, decision khuilaga ungsālala, kachama mirinli, kachama ngasotnaoli, kachama zatkasā apam chili zatching kachiwui vang eina, chi china nali slowly, slowly influence sāluishitlaga, chili tamkhui shikhui kahaiya, ngashitsang kahaiya, seihā sāsang kahaiya katonga chi nothā mamān, nothā mamān, nothā mamānlaga, pangshap maleithuda, nawui ngasotnaobing chiwui influence na marmeihaoda, okathui ringkaphā lunglaopa china marmeihaoda, mamatheirarmada ngahuida kahaiya athāla zangda leira, na check sālu. Lastly, ngalei katuma apamli tākazanga athā. Ava, ngalei katuma apamli tāzanghaokida, nari sāmamānlaga, ava kharshok mamānda, mirin khangachei. Nathumwui ngasotnaobingna, awui lifestyle, ngasotnao eina share sāhaira. Ringphāhaokida, circumstances na kuinamda khalei katonga khayang atam tharan, future makhalei thālapai. Kha, wuklungli ringkaphā atam tharan, Jishu zanghai atam tharan, ithum ringphāi. Ithumna laa sāi. I don't know what the futures hold. Akhama khi rāra khi shokra matheimana. Kha future singkhamiya mipā chili Jishu Khristali i shitsangai da ithumna laa kasā thāda, chikathāwui shitkasang leikahai atam tharan ithum ringphāra. Chikathā mibing chiva, ithumna camp li kasā, things I used to do, I do them no more. Place I used to go, I go them no more. Movie I used to watch, I watch them no more. Chibing chi, chikathābing china kasā mibingna. Chikathā mibing chi, ngalei katuma athāli, ngalei apamli tāzangda, akhar khar shokki kaja, ngalei thingrong kahak matheilaga, phollaga, athei matheida sokhami ngasāki kajibing chi, chikathāna. Chieina arui ngathor, nathumli rānganinglaga, kachungkha rānganinghaira. Kha ina last day thang chi kahāng chi phaningung ngasakluishitngai, camp wui vang seihā kasā atam tharan, Varewui manglā mik gift mida theingasakda khaleibingna hānga. Kachungkha thei matheira, kha amachi sākhavai machungmara. Chili na mazangsāra. Arui ngathor nathumli chi haimingai. Phazāwui ringphā lumlao eina zangakha, athā khayāwui chānjam chi phaningunglaga, iwui athā chi, Varivarana kapanga athā yaotāmi kahai chi, Varewui raobingli shichinlaga yaosangmi kahai athā chi, ina khi sāhairakhala? Ina wuklungli, ngalei katum pamli tāzang ngasaklaga, wuklungli phārilaga, ina chinaori sālaga mirin ringda leiakha, maningakha ngalei katum pamli, shongfa pheili, kasha tungli tātung ngasaklaga, ina mahikthat ngasakngairakhala kajipa chi, arui ngathor Varivarana nali reflect sāngasakngai. Chi ngahānkālaga ungngasakngai. Ngahānkāshap khavai Varivarana somiranu. Ina arui hili nathumli youth camp katonga hi yangserlaga church wui kathānbingnala machuklaga, yaron ngalābing hi mirin shongza ngakhuida khalei hili church wui mikyan makazang masāpaimana jihaokida zingkum ava camp hi khanishida sāmi khavai ithum general calendar li sangmihaira. Haokaphokli akha, kakupli akha. Church na nathumli maximum katom mira, lan einala, moral support einala, prayer support einala, ithum katom mira. Chieina nathum responsive sālāk eina sālaga, ishiwui church hi lumrasu kahaiya church mangasāla, kha change agent ava sāda, Varivarana ningyāng khaunga, ithumwui yur semkakāli shiruk kakhuiya, nali okathuili Varivarana chihokharāli purpose serve kasā mipā ava ngasākhavai sāsa kaji hi vāumlan ngainai. Shākhui manglā saikorali Varewui manglāna matuida sokhami ngasāranu. Amen.